Владимир Геннадьевич Тяпкин 1960-мӗш ҫулта Муркаш районӗнчи Мӑн Шашкарта, Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ ялта ҫуралнӑ. Шкул хыҫҫӑн Владимир Тяпкин Шупашкарта ял хуҫалӑх институчӗн механизаци факультетӗнче вӗреннӗ. Ун чухнех ирӗклӗ кӗрешӳ, самбо, карате енӗпе аталанма тӑрӑшнӑ. Чылай ҫул Шупашкарти кирпӗч заводӗнче ӗҫленӗ, маҫтӑртан пуҫласа коммерци директорне ҫитнӗ. Халӗ хӑйӗн Суварстром фирмине туса хурсан предприятисемпе организацисене кирпӗчпе тивӗҫтерес енӗпех ӗҫлет. Тӑван халӑх историйӗпе культурине тӗпчеме Сувар ятпах ятарлӑ фонд та уҫнӑ. Чӑвашлӑхшӑн укҫи-тенкине шеллемест. 90-мӗш ҫулсенче наци юхӑмӗ ҫӗкленме тытӑннӑ вӑхӑтра вӑл малти ретрисенчен пӗри пулнӑ. Каярахпа та Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ пулса хӗрӳлӗхӗпе палӑрнӑ. Ун ятне ашшӗ-амӑшӗ Владимир тесех ҫыртарнӑ-ха, анчах хӑйне Тимӗр тени килӗшерех парать. Чӑн та, ҫак ят унӑн кӑмӑлӗпе ҫураҫуллӑрах пек туйӑнать. Ҫук, ку ун чун-чӗри тимӗр пек хытӑ пулнипе мар, хӑй мӗн палӑртнине пурнӑҫлама пултарнипе, панӑ сӑмаха тытма пултарнипе тата хӑй палӑртнӑ ҫулпа утма пултарнипе ҫыхӑннӑ. Эп ӑна пӗр 20 ҫула яхӑн пӗлеп. Ҫулсем иртнӗҫемӗн ун ҫамрӑк чухнехи чӑрсӑрлӑхӗ кӑшт тамалнӑ пек, анчах та чун хӑвачӗ, чун кӑварӗ Хӑюлӑхӗ, харсӑрлӑхӗ унчченхи пекех, тен, тата кӑштах хушӑннӑ та пулӗ. Юлашки ҫырав хыҫҫӑн Раҫҫей халӑхӗсен реестрӗнче сувар, сӑвар текен халӑх хушӑннӑ тет ҫав реестра. Ку тӗрӗсех-и унта Тимӗр Тяпкин ҫак ӗҫе хутшӑнман-и? Ну, ҫапла. Кунта Госкомстат реестрӗ те пӗр Раҫҫей Федерацийӗнче. Вӗсем юлашки ҫырав ӗҫсене пӑхса тухса Чӑваш Республикинче, Шупашкарта темиҫе теҫетке ҫын ытла 100 ҫын патнелле хӑйсене сувар тесе ҫыннӑ хыҫҫӑн тата унта официаллӑ ҫыру вӗсем патне тухнӑ сувар фондран ҫынсем тухнӑ пирки Госкомстат реестра кӗртнӗ сувар халӑхне тӗрӗс калан сувар скобкӑра чӑваш халӑхӗ паллӑ ӗнтӗ сувар вӑл тутар мар, пушкӑрт мар, хамӑр халӑх, тӑван халӑх. Мӗншӗн сувар? Мӗншӗн тесен енчен те эпир калапӑр чӑваш халӑхӗ пирки, ӑна историксем те калаҫ, пурте калаҫ, пирӗн несӗлсем пулнӑ сӑвар-пӑлхарсем. Ну, паллах, гунсем, шумерсем пулнӑ, анчах та Атӑлҫи Пӑлхарта Сувара, Сувара-Болгары теҫҫӗ. Унта араб источникӗсем, вырӑс нимле ученый та, нимле ӑсчах та кӑна хирӗҫ ним те каламасть, пурте калаҫ сӑвар-пӑлхар. Тепӗр ыйту вӑл мӗнле майпа чӑваш пулса кайнӑ пирки вӑл уйрӑм калаҫу, ӑна тен уйрӑм ӑсчахсем татса парӗҫ. Анчах та эпир ҫак виҫ-тӑват ҫул каялла хӑвӑрах куратӑрччӗ вӑл вӑхӑтра темле йывӑр самант пек пулса кайрӗ халӑх ҫухаласси пирки. Вот наци теми вӑл эпир 20 ҫул темпа калаҫатпӑр. Анчах та сисӗнсех тӑрать, темшӗн вӑл ҫав мӗн чухлӗ калаҫни, радио, хаҫат, журнал, телевидени, кӗнеке кӑларни, ҫырни, кӑтартни, тем ҫав результат тени ҫуккӑ. Шел пулин те, ачасем уйрӑмах, уйрӑмах ачасем, ҫамрӑксем ниепле те хӑйсене чӑваш теесшӗн мар. Ялсенче те халь пӑхӑр, хӑвӑрах куратӑр, папа-мама, пӗчӗк ачасем те калаҫаҫ вырӑсла. Мӗн чуль ӗҫлени темшӗн кӑтартӑвӗ памасть. Вара мӗнле хуть те мӗнле халӑх та аталанӑвне малтанхи истори ҫине тайӑнса, малтанхи кун-ҫул ҫине тарӑн аслӑ та мӑнаҫлӑ чӑваш халӑхӗн сувар-пӑлхар мӑнаҫлӑхӗпе ҫыхӑнтарса тӑмалла. Ҫавӑнпа шутласа эпир чӑваша пӗтерес тесе мар тӳрех калап, мӑнаҫлӑх парас тесе. Тен, хамӑра хамӑра мӗнле калас, тепӗр чухне калаҫ, аптранӑ кӑвакал кутӑн чӑмнӑ тенӗ пек те пулса тухать-и вӑл. Эпир вара ҫыртӑмӑр хамӑра сӑвар тесе. Эс халь 52-ре. 20 ҫул каялла пулнӑ 32-ре тейӗпӗр. Ҫапла 30 ҫултан иртнӗскер. Ун чухне, тен, тата хӗрӳллӗрех пулнӑ. Ун чухне, тен, ытлашши ваттисене те итлесех кайманни пулнӑ. Ун чухне вӗт конгресс тавра, Чӑваш наци конгресӗ тавралла ҫаврӑнма пуҫтарӑнма пуҫланӑччӗ мал шухӑшлӑ чӑвашсем. Чӑваш интеллигенцийӗ тесем. Ун чухне, тен, тата хӗрӳлерех калаҫнӑ пуль эсӗ, мӗншӗн тесен эпӗ илткеленӗ, ватӑсем тимӗр вӑл ҫав тери хӗрӳ теҫҫӗ. Хӗрсе каять те кайран сивӗтме йывӑр тесе калаҫ ӗнтӗ, лӑплантарма йывӑр тесе. Халь эс хӑвна ҫак 20 ҫултан мӗнле кӑшт улшӑннӑ пек туятни, ҫемҫелнӗ пек-и? Паллах, улшӑну пулнӑ, мӗншӗн тесен тӑрон уҫлӑхӗнче ун чухне пирӗн темле романтика тапса тӑнӑ. Ун чухне хӑвӑрах куратӑр, Мускав президенчӗ, Раҫҫей президенчӗ Ельцин каларӗ, берите суверенитет сколько хотите. Паллах, вӑл пире кунта вӑл вӑхӑтра тапса тӑрать чӑвашлӑх. Аса илӗрер ун чухне Тургай, Хусанкай, суверенитет, патшалӑх тытӑмсем ҫӗкленсе кайни пирки вӑл сӑмах май каласан Чӑвашра кӑна пулман, ытти республикӑсенче те пулнӑ. Паллах, эпир 30 ҫулхи ҫамрӑксем чухне ун пек япалана курман та, Ҫеҫпӗл сӑввисем сӑмахран ҫине таянса Тургайӑн унта чӑвашшӑн чӑваш чи хаклӑ юлташ е утӑм хыҫҫӑн утӑм ирӗклӗхӗнне, паллах, вӑл пире тӗлӗнмелле романтизм шайӗнче хавхалантару панӑ. Митингсем хӑвӑрах куратӑр, Тӑвансем унта площадьре выҫ тытаҫ, чӑваш чӗлхине упраса хурас тесе е республикӑна президент статусне парас тесе. Вӑл пире вӗт-ха ялтан килнӗ ачасемшӗн вӑл тӗлӗнмелле пулнӑ вӑл шок пек япала пулнӑ. Паллах, эпир ҫавӑнта ҫав ялна кӗрсе кайнӑ, кӗрсе кайнӑ, хавхаланнӑ. Но пурнӑҫ кӑтартса пырать, вӑл самана улшӑнса пырать. Пӗрмай вӗт-ха романтика шайӗнче пурӑнма пулмасть. Тата эп производственник пулнӑ пирки эп-ха пӗрмай ӗмӗрех ҫав интеллигентсене, писательсемпе, поэтсемпе, художниксемпе, сӑвӑҫсемпе туслӑ пулнӑ, юлташлӑ вӗсем вӗсемпе пӗрле пӗрле пулнӑ. Анчах та эп хам производственник пулнӑ май хуть темле япала ҫине те пӑхнӑ хамӑн ӗҫ енӗпе, производство енӗпе ҫыхӑнтарса пымалла вӗт-ха. Конкретлӑ пулмалла, мӗнле калаҫ, результат теҫ. Производствӑра мӗнле эпӗ, сӑмахран, техначальникӗ пулнӑ чухне тунтикун планерка, срок, вӑхӑт, эрне, тепӗр эрнене пухӑнатпӑр. Мӗн калаҫнӑччӗ-ха, аса илен, мӗн турӑмӑр, мӗнле сӑлтавсене пула пулмарӗ. Вот ҫавӑнпа каҫ 20 ҫул иртсен шутлатпӑр та, мӗн чулӗ калаҫни, мӗн чулӗ шавлани, анчах та каҫар та вот юлашки шутсене халь вот ҫак кунсенче пӗлтерчӗҫ хамӑр чӑваш стадне те. Чӑваш пирӗн чакнӑ, пӗтӗм Раҫҫейпе чакнӑ 300 пин. Вот ман халь калас килет ӑсчахсене, пирӗн тӑван республикӑн тава тивӗҫлӗ ҫынсене, мӗн чулӗ ҫав енӗпе ӗҫлекенсем, укҫалла ӗҫлекенсем, кабинетра ӗҫ вырӑнӗнче ӗҫлекенсем ничем те ыйтас килет. Мӗншӗн-ха апла пулса тухать? Мӗншӗн эпир ҫын пек вӑрҫӑ та мар ҫухататпӑр эп тата калап. Вот сӑмахран Чечняра ну, хӑйне евӗрлӗ вӑрҫӑ пырать тейӗпӗр. Вӑрҫӑ пулчӗ, тӗрӗссипе каласан, анчах та чеченсем чакман. Ҫав вӑхӑтрах... Вӗсен шучӗ ӳснӗ те. Ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтрах тутарсем, чӑвашсем, сӑмахран, эпир 12% ҫухатнӑ. А тутарсем 4%. Каллех ыйту, мӗншӗн тутарсен ун пек, а пирӗн 12% таран. Чикан халӑхӗне мӗнле поэтне пӗлетӗр, мӗнле писательне пӗлетӗр, мӗнле паллӑ тӗнче шайӗнчи произведенисене пӗлетӗр. Эпир пӗлместпӗр никама та, анчах та никам та кӑшкӑрмасть цыган халӑхӗ ҫухалать, цыган чӗлхи ҫухалать тесе. Вӑл темле парадокс маншӑн сӑмахран. Мӗншӗн вӑл цыган ачи цыганла калаҫать урамра? А мӗншӗн чӑвашӑн, сӑмахран, халӑх тава тивӗҫлӗ ҫыннин ачисем калаҫмасть кӑна мар, атте-анне те темеҫ. Паллах, ман никама та кӳрентерес килмест. Анчах та пуҫа ҫӗмӗрте пӗр ҫавӑн пек вӗт-ха, мӗншӗн ун пек пулса тухать? Ҫавӑнпа ман шутпа ҫавна пула эпир Сувар фонд та туса хутӑмӑр. Айта-ха пуҫлар чи малтан хамӑртан тесе. Мӗнле пуҫламалла хамӑртан? Вот сӑварсем те эпир, чӑваш сӑварсем, вӗсем чи малтан тӗллев лартӗҫ. Хӑшӗ-пӗри килте хальччен ачисем папа, мама тесен те, ну ҫавӑн пек саманасем пулнӑ, ун ҫине эпир пӑхман та пуль. А халь хамӑртан пуҫламалла тенӗ пирки вӗсем атте-анне теме пуҫларӗҫ. Паллах, малтанах другах темле вӑл йывӑртарах пулмалла, а халь вӗсем патне кӗрен, вӗсен атте-анне теҫҫӗ, каҫамлӗ-ха, суварсем урӑхла пулма пултараймасть сӑмахран. Хӑйсем тӑван чӗлхепе калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ кашни утӑмра. Шӑнкӑрламсем патне вӗсем сӑмахран каламаҫ. Вас слушает ваш чувашский телевидение тесе. Вӗсем калаҫ, итлетӗп теҫ. Лайӑх вӗт-ха пулӑм. тем хавхалантару парать. И тата ҫав уйрӑмах ял ҫинче тайӑнатпӑр пулсан, тӑван килсенче, тӑван ялсенче чи малтан ӗҫсем тумалла, йӑла-йӗрке енӗпе ҫыхӑннӑ япала. Тӑван килте, тӑван ялпа, тӑван Шупашкар хулинче, тӑван республикӑра ӗҫсем маршрутпа тумалла. Кайран, тен, сарӑлмалла регионсемпе те, ытти ҫӗрте те. Тимӗр Тяпкин шухӑшлавӗпе чылайӑшӗ килӗшмесен те пултарать. Пурте пӗр пек мар-ҫке эпир. Ҫакӑ, тен, лайӑх та. Пӗри хӗрӳллӗ, хӑюллӑ, тепри кӑшт ҫемҫерех тейӗпӗр, лӑпкӑрах. Анчах та истори урапине хӑюллисем, хастаррисем малалла кустараҫҫӗ. Теприсене вара, тен, ҫав урапа ҫинче ларса пыни те ҫителӗклӗ. Тимӗр Тяпкин ҫемьене, ӑрата, халӑха упраса хӑварассишӗн тӑрӑшать. Ӑрусем хушшинчи ҫыхӑну ан татӑлтӑрччӗ. Несӗлсем умӗнче намӑс ан пултӑрччӗ тет. Эп так вуланӑччӗ сан пӗр интервьюра. Сан халь хӗрачу Тайпи ятлӑ эп астӑвасса. Урамра сана атте тесе чӗнсессӗн ҫынсем ҫаврӑнса пӑхаҫ тесе каланӑччӗ эс унта. Халь тӳррипе илсен яла кайсан та атте-анне тенине сахал илтен. Тӗрӗсех каланӑ эс кун пирки. Урам тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ вырӑсла шакӑртаттарса такамӑн ачисем. Халь палламастӑн ӗнтӗ вӗсене. Темиҫе ӑру та улшӑнчӗ. Эпир ӗнтӗ ялтан тапранса тухнӑранпа тейӗпӗр. Вӑл саншӑн мӗнле мӗнле туйӑмсем ҫуратать вӑл ҫав санра? Ҫынсем ҫаврӑнса пӑхни, ҫынсем тӗлӗнни, кӑштах мӑнаҫлӑх кӳрет-и е курнӑҫланас та килет тен? Ун пек мар-и? Хӑш-пӗрисем ун пек тӗллевпе те тен, мӗнле калас, пиар тӑваҫ пуль. Анчах та ман хӗрӗм Тайпи мана атте тесе чӗнсен ҫынсем тӗлӗнни вӑл мана тӗлӗнтерет. Вӑл мана тӗлӗнни савӑнтармасть, тӗрсе пӑхса мана чуна хурлантарать тейӗпӗр. Темле йывӑр шухӑшсем шырлаҫ. Ма-ха пирӗн тӑван хулара, тӑван хуламӑрта тепӗр калап, мӗн чулӗ ҫын чӑвашлӑхпа ӗҫлеҫ. Унта вӗт пинӗ-пинӗпе, сӑмахран, пирӗн хаҫатсем пур, журналсем, театрсем пур. Ама-ха апла пулсан хулара вӗт-ха каждый домра атте-анне кӗрлемелле. Вот никам та ҫынсен тӗлӗнмелле мар атте-анне тенине илтсен. Тата вӗт-ха тӗрлӗ общественнӑй организацисем питӗ нумай. Унта съездсем ирттереҫ, юбилейсем ирттереҫ. И пӗрмай вӗт-ха укҫа, укҫа, укҫа ыйтаҫ. Правительствӑран укҫа ыйтаҫ. Депутатсенчен, депутатсене вӑрҫаҫ чӑвашла калаҫманшӑн. Сӑмах май каласан, паллах, укҫа кирлӗ. Никам та каламасть укҫа кирлӗ мар, кирлӗ мар тесе, ҫав чӑвашлӑха аталантарма. Анчах та эп пӗрмай калап, чӑвашла ят пама тата ачасене атте-анне тететтерме, ну, килте чӑвашла калаҫма миҫе миллион кирлӗ. Эпир обществӑлла организацисем нумай укҫа ыйтнинчен пач та тӗлӗнеп. Эпир инвалидсен обществи мар, афганецсем мар, чернобыльцсем мар, темле тӑлӑх-турат ачисем мар. Эп сӑмах май республика пуҫлӑхӗ укҫа пайланӑ ҫӗрте пулмасан укҫа паратчӗ Герман Лебедев ячӗпе хисепленекен лицея. Вот талантлӑ Вӗсене унта укҫа кирлӗ. Анчах та халӑха йӑла-йӗркене сыхлас енӗпе эп шутлап, енчен те халӑх хӑйӗн мӗнле калас защитный рефлекс пулмалла вӗт-ха. Халӑхӑн хӑйне хӑй упрамалли темле механизмсем ӗҫлесе каймалла. Енчен те эпир хамӑра пухӑнса, сӑмахран, тен, укҫаллӑ ҫынсем те укҫасӑр нимелле, ниме шайӗнче пухӑнса хамӑра хамӑр упрама та пултараймастпӑр пулсан, ну пулмасть вӑл укҫа. Раҫҫей ахаль те кризис те пӗр йывӑр тата ну, олигархсене. Вот камран кайса ыйтмалла? Олигархсем вӗсен хӑйсем проблема. Раҫҫей министрӗн, финанс министрӗн он, он миллион проблема. Хамӑр Чӑвашӗнче те министр, финанс министрӗн он темиҫе пин проблема. И вӗсем укҫа пулмасть пулмалла ҫав, ҫавах та пулмасах ҫав чӗлхе хӳтӗлеме, халӑха хӳтӗлеме хамӑрӑнах хамӑртан пуҫламалла, килтен пуҫласан хамӑр хушӑра пуҫламалла. Каллах программӑсем кирлӗҫ, пӗрмай программа кирлӗҫ. Программа темле программа, программа та тума пулать. Чӑваш, чӑвашсем эпир космоса та кайса килтӗмӗр, темле тӗнче шайӗнче вӑйлӑ ҫынсем те пур. Анчах та халӑх ҫухалать. Анчах та атте-анне ҫук, анчах та чӑваш ялӗсем памастпӑр. Ҫавӑнпа пӗлмест кунта мӗнле тумалла маршрутпа. Килтен пуҫламалла, килтен хамӑртан. Паркинсон саккунӗ текен япала пур. Пӗтмелли япала пӗттерех тени. Пӗтсессӗн ун вырӑнне ҫӗнни ҫуралать тесе. Ҫав саккун пире пырса тивет-ши вӑл? Ҫак тӗшпе чӗлхе пӗтни, халӑх пӗтни, вӑл тӳрӗпе илсессӗн историшӗн тӗлӗнмелле япала мар. Халӑх хӑй тапаҫланса пурӑнас темесессӗн ӑна ирӗксӗрлесе мӗнле пурӑнтаран? Татьяна куна эп тӗрӗссипе каласан калама хӑрарӑм. Вот мӗнле врач. Врач-ҫке диагноз лартать, анчах та чирлӗ ҫынна йывӑр самантлӑ вӑхӑтра чирлӗ ҫынна вӗт тӗрӗс диагноз хӑйне каламасть те ҫапла вӗт. Ӑна ҫын юлашки тумлам тухиччен, юлашки сывлӑш тухиччен пурӑнтӑр тесе, паллах, врачӑн тӗрӗс диагноз пӗлмелле ун. Пир наци проблемипе те. Йывӑр, ҫухалса пыратпӑр. Ну, тепӗр тесен, ман шутпа, эп, сӑмахран, хам, хамӑр хушӑра эпир хам юлташсемпе темле кунта трагеди тумастпӑр, караул кӑшкӑрмастпӑр. Пирӗн пек мар вӑйлӑ цивилизацисем вот пӗтнӗ, вӑйлӑ халӑхсем пӗтнӗ. Сӑмах май, ну, паллах ӗнтӗ, вӑл ҫав глобализм шайӗ, пӗр халӑх патне пырса тухасси пиртен килмест ӗнтӗ. Ҫын та вӗт-ха, темиҫе ҫӑраллӑ ҫын пурмасть-ха, ҫапах та эпир ҫут ҫинчен уйрӑлатпӑр, ҫынасем ҫуралаҫ. Тӗрӗссине Тӗрӗссине калама йывӑр, анчах та паллӑ ӗнтӗ вӑл темле уйӑхла майла процесс аталанса каясси вӑл йывӑр шухӑшсем. Историне тӗпчесен те, паллах, Юхма пире калать, Польша примерне илсе кӑтартать, Польша халӑхӗ те ҫын пӗтес шайне ҫитсе пынӑ, а кайран вот тӗрлӗ самантсемпе вӗсем аталанса кайма пултарнӑ, анчах та эпир историнче ун пек тӗслӗхсене пӗлсех каймастпӑр, паллах. Ҫавӑнпа ман шутпа кунта ытлашши пысӑк трагеди тумалла та мар. Хам тепӗр хут калап, мӗншӗн ӑнлантарма тӑрӑшмалла, мӗншӗн, сӑмахран, килте чӑваш чӗлхи пӗлмелле. Ман шутпа куна пӗрре кӑна ҫыхӑннӑ. Эпир асӑнатпӑр, ну, тӗнте темелле мар ӑна, чӑваш пекех пурӑннӑ хӑйӗн несӗлсене асӑнса. Ун леш ҫӳлти тӗнче, аялти тӗнче. Енчен те эпир пирӗн кукамайсем, вӗсем апат ҫиме ларнӑ асӑнмасӑр апат ҫимен, пӗрмай асӑннӑ. Аслатӑк асӑннӑ мӗнле чӑваш чӗлхипе. Вот, сӑмахран, вот халь эпир те ҫавӑн пекех тӑван чӗлхепе асӑнатпӑр хамӑр кукамайсене, асаттесене, асаннесене. Пулӑшӑр тепӗр ун пек, кун пек кам мӗнле асӑнать. Вот. Эпир ҫавӑн пек лантаратпӑр хамӑр ывӑл ачасене хамӑр Сувар фондра. А енчен те чӗлхе пӗтсен, сӑмахран, ывӑлсем, ачасем, ну, эпир те, паллах, ҫӗршыва пурӑнмастпӑр. Мӗнле чӗлхепе пире вӗсем асӑнӗҫ, Татьяна? Вот философи ыйту ҫапла ведь. Вӗсем вырӑсла асӑнаҫ. Но юрать-ха эпир пӗлетпӗр. Анчах та пирӗн несӗлсем, пирӗн кукамайсем, асаттесем, вӗсен вӑй-хӑвачӗ тата пысӑкрах тепӗр, вӗсем тата ҫӳллӗрех. Вӗсем вӗт-ха вырӑсла ыйтсан ӑнланмаҫ. Вӗсем даже мӗн ыйтни те ӑнланмаҫ. Мӗнле вӗсем пулӑшма пултараҫ? Вот кунта темле логика пур, ҫыхӑнтару пур. Апла пулсан чӗлхене пӗлмелле. Чӗлхене пӗлмелле ҫавӑншӑн кӑна мар вӑл, да, эпир калатпӑр, чӑваш чи ватӑ чӗлхе, чи аслӑ чӗлхе, чи пуян чӗлхе. Вӑл вот ҫамрӑксене вӑл темле ӗненӳлӗх памасть. Ҫавах та хоть вӗсене кунӗпе лекци вула, урама тухаҫ те вӗсем кураҫ мотиваци теҫ. Кураҫ, а чӗлхе ҫук, а чӗлхепе никам та калаҫмасть. Паллах, вӗсене унта йывӑр. А вот ҫавӑн пек темле мелсем тупмалла. Ҫавӑнпа тен, пирӗн пек ҫынсем, вот айккинчи ҫынсем, эпир хамӑр интеллигенци мар, сӑмахран, эпир ҫыравҫӑсем мар. Ҫав производствӑпа ҫыхӑннӑ ҫынсем, эп курап та, сӑмахран, нумай ун пек ҫынсем, килӗнче вӗсем чи малтан килӗнче тӑван чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Ачасем, нумай ун пек ачасем, нумай ҫынсем ҫавӑн пек, кам чӑвашлӑха вӗсем тытӑнса хӑйсенчен пуҫлаҫ, хӑйсен тивӗҫне кӑна туса пыраҫҫӗ. Вӗсем темле пысӑк трибунсем ҫинчен пысӑк докладсем вуламаҫ, вӗсем ланаҫ. Каждый чӑвашӑн хӑйӗн тивӗҫ кӑна чӗлхене пӗр ӑру тӑсса пымалли. Вот мӗншӗн пин ҫул пурӑннӑ сӑмахран манӑн йӑх, ман пата ҫитсен пӗтмелле пач чӑвашла калаҫса ман тепӗр йӑх тӑсмалла, ывӑлсене тайпине парса хурмалла. А малла мӗнле курӑнать? Ҫавӑнта кӑна ӗҫ, ман шутпа. Чӑваш йӑваш тенине илтме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ эпир. Ку вӑл ҫемҫе кӑмӑллӑ, ырӑ чунлӑ тесе хамӑра хамӑр йӑпатни ҫеҫ пулӗ. Ҫаплах-ши ку? Пуҫ ҫӗклеме ҫынран мала иртме хӑйманнине кӑтартмасть-ши ҫакӑ? Ҫак кунсенче мана пӗр ҫамрӑках мар чӑваш хӗрарӑмӗ шыраса тупрӗ. Эпир нумаях пулмасть эфира кӑларнӑ. Ҫапла пултӑр телекӑларӑм ӑна питӗ шухӑша янӑ иккен. Унта Тимӗр Тяпкин та хутшӑннӑччӗ. Наци ыйтӑвӗсем тавра хӗрӳ калаҫса ытти халӑха хамӑртан пистеретпӗр тесе ӑнлантарчӗ мана ҫак хӗрарӑм. Вӑт ӑҫта иккен пирӗн йӑвашлӑх. Ваттисене хисеплепӗ. Анчах та хӑшӗ-пӗрин йӑвашлӑхне кура Тимӗр Тяпкин пек йӑвашах мар чӑвашсене манӑн тата ытларах хисеплес килет. Кашни ҫын тейӗпӗр хӑйӗн пурнӑҫне пурӑнать. Ӑна никам та ытлашши 10 ҫул та 5 ҫул та хушса параймасть. Ҫав вӑхӑта кӗрешӳре ирттерни вӑл сана мӗн парать, кала-ха тархасшӑн. Вӑл нимех те памасть, паллах, вӑл. Тӗрӗссипе каласан, эпир эп кӑна мар ӗнтӗ ун пек. Эпир хамӑра вӑрҫатпӑр та, мӗн тума сана кирлӗ? Сӑмахран, ҫак пилӗк ҫул хушшинче эпир Сувар фондпа эпир Екатеринбургра пултӑмӑр чӑвашсем ача. Ну, Акатуй ирттертӗмӗр. Пушкӑртра вот гуманитари ӗҫченӗсемпе пӗрле кайса килтӗмӗр Василий Васильевич Николаевӑн тӑван районне конференцине. Пӑлхарта каждый ҫул пулатпӑр, каждый ҫул пулатпӑр. Вот, хамӑр Хусанта, Хусанта чӑвашсен обществи питӗ вӑйлӑ ӗҫлет, Яковлев Константин ертсе пырать. Унта Яковлевӑн уявне те, сӑмахран, Петр Хусанкай уявне те, эпир Вера Кузьминична Кузьмина, Порфирий Афанасьева илетпӗр, машинче лартса кайса килетпӗр. И, сӑмахран, Тургайпа Тукайӑн юбилейне кайса килтӗмӗр. Чӗмпӗре Олег Мустаев патне кашни ҫулах тӗрлӗ уявсене кайса хутшӑнатпӑр. Вӑл вӗт-ха пӗтӗмпех тӑкаксемпе ҫыхӑннӑ. Вӑл пире вӗт-ха ҫак Мускаври акатуйсене пӗрмай хутшӑнатпӑр. Мускаври чӑвашсен обществипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ пирки. Вӗт нихҫан та пӗр пус та илмен бюджетран, сӑмахран, министерствӑран. Вӑл тӑкак. А хӑв тин ҫеҫ каларӑн общество организацине мӗншӗн укҫа кирлӗ тесе. Патшалӑх мӗншӗн тӑкакланмалла тесе калан. Вот, ҫавна калап. Нихҫан та пӗр пус илмен ыйтас та ҫук. Эп тӳрех калап. А вот мӗн тума ҫӳретпӗр? Вӑл ман шутпа йӑхран килет. Эп нумай ун пирки шутлап. Ҫав вӑхӑтра питӗ комфортлӑ пурӑнаҫ ҫынсем. Ӗҫлеҫ, садик, шкул, килте, кухньӑра, диванпа, ачасемпе, килте мӗн тума кирлӗ чӑваш чӗлхи, калаҫ вырӑсла, сам проблема ҫук. Вӗт-ха пирӗн пӗрмай пӑтӑрмах. Лавккана капӑр, паллах, эп лавккара чӑвашла кӑна ыйтап. Ҫавӑн пек ҫын эпӗ, тӑван чӗлхе эпӗ ыйтап. Вӗсем кӳрентерӗҫ. Скажи нормально теҫ. Кӳрентермест вӑл, скажи нормально тет, вӑл тӗрӗс. Ман уна та вӗрҫес килмест вӑл майрана, вӑл скажи нормально теншӗн вӑл пӗлет. Нормальный ҫынсем килеҫ, нормальный чӗлхепе вырӑсла ыйтаҫ. Вот. А ман пеккисем сахал-и вара ыйтнӑ пирки вӑл уншӑн тӗлӗнмелле япала, уншӑн ненормальный процесс, такам чӑвашла ыйтать. Паллах, вӑл мана ненормальный тет. Ман вӗсене те вӗрҫес килмест. Вӑл йӑхран килет ман шутпа. Пулнӑ ҫавӑн пек несӗлсем эп ӑна ҫав тӗпчекеленӗ. Ратра ҫавӑн пек ҫынсем пулнӑ вӗсем. Хӑйсем кӑна темле, хӑйсемшӗн кӑна. Ну, ҫавӑн пек кӑна пулсан чӑвашсем, сӑмахран, Атӑлҫи Пӑлхарта ун пек ҫавӑн пек пулмасть, сӑмахран. Пурте ҫавӑн пек лӑпкӑ пурӑнсан тейӗпӗр. Тата енчен те эпир ачасем ҫине уже ҫав ҫав лава кӑштах тиеме пуҫларӑмӑр, ят патӑмӑр чӑвашла, атте-анне теме вӗрентрӗмӗр. Вӗсен вӗсен шӑпипе те кӑштах шутлаттарать. Ну, ӳсет, тайпи ман калӑпӑр. Вот, вӑл кайран-ха ӳпкелешме те пултарать. А эс мӗн мана, мӗн ма ҫавӑн пек вӗрентен пӗрмай чӑваш, чӑваш, чӑваш тесе. А ӑҫта-ха ыттисем? Эс те суймасни? Суймасни чӑвашсем вӑйлӑ халӑх. Эс суймасни эпир маттур халӑх тесе. Ӑҫта маттурсем? Ма, ма эп пӗччен кӑна, ма шкулта никам та калаҫмасть тӑван чӗлхепе. Сан вӗт хӑвӑн хӗрачуна ҫавӑн пек пӳрнепе тӗллесе култарас килмест унран, ҫапла вӗт сан ун пек тӗллев ҫук-ка. Да, култарас та килмест. Ну, сӑмахран, ман хӗртен вӑл кулма пултараймасть, мӗншӗн вӑл малтисен ретӗнче спорт-и, вӗренмелле-и, калаҫу-и, хуҫта та. Анчах та вот кайран шутлама пултарать-ха вӑл. Мӗншӗн, мӗншӗн эпир ҫавӑн пек халӑх, мӗншӗн никам та ҫук тесе вӑл калама пултарать, мӗншӗн эп пӗччен кӑна. А эс тӗрӗс шухӑш каларӑн тин ҫеҫ, Володя. Вӑл пур енӗпе те пултаруллӑ тенӗ-ха вӗт. Апла пулсассӑн кашни чӑваш ҫавӑн пек хӑй ӗҫӗнче пултаруллӑ пулсассӑн вӑл чӑваш-чӑваш, сӑвар-сӑвар тесе кӑкӑр ҫапса ҫӳреме те кирлӗ мар. Вӑл пурте ӑнланаҫҫӗ ку маттур халӑх пулнине. Кашни хӑй ӗҫӗнче ҫавӑн пек тӑрӑшса ӗҫлесессӗн, кашни хӑйне тивӗҫлӗ тытсассӑн. Эс вӗсенчен пӗри, эсӗ паян ура ҫинче ҫирӗп тӑвансан тӑран хӑвӑн бизнесӑн, эс хӑв аллупа хӑв ӗҫлесе илен вӑл укҫана. Кашни пусӑн хакне пурпӗрех пӗлен, ҫапла вӗт, вӑл ахальтен килмест, вӑл ҫӳлтен татӑлса анмасть паллах. Анчах та ҫав вӑхӑтрах эп пӗлнӗ тӑрӑх эсӗ питӗ нумай укҫа-тенкӗ хыван чӑнах та ҫак общество ӗҫне, наци ӗҫне пулӑшма, чӑвашлӑха пулӑшма. Сан пек ҫынсем тата пур-и тесе ыйтасшӑн эпӗ. Ну, кунта мӗнле калас, паллах, питӗ нумай ҫынсем хываҫҫӗ вӗсем хӑйсене мӗнле калас, тен, пӗлтермеҫ те пуль, нумайӑшӗ пӗлтересшӗн те мар. Но эп каламас, эп питӗ нумай хывап тесе, мӗншӗн тесен эп, ну, сӑмах май каласан, эп паян пурӑнап икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте, темле ман сӑмахран вот коттедж теҫ, коттедж ҫук. Ну, анчах та эпӗ хампа, хампа хам самодостаточно пурӑнап, вырӑсла каласан, лайӑх хама туятӑп, лайӑх туятӑп, мӗншӗн тесен питӗ нумай юлташсем, сӑмахран, сӑмах май, гениальный, генийлӗ художник Праски тетпӗр. Вот Праски валли пӗлтӗр тытрӑмӑр та унпа кӑлартӑмӑр календарь. Вот, сӑмахран, кӑҫал хама эп пултӑм Анатолий Розовӑн килӗнче, эсир пӗлетӗр, Анатолий Розов паллӑ художник пиртен уйрӑлса кайрӗ. Ун календарьне кӑларатпӑр. Е тата вот ҫын пек чӑвашӑн паллӑ та хисеплӗ ҫынсемпе пӗрле пулса курни, пӗрле пӗр юнашар ларни те маншӑн вӑл темле вот парать лайӑх ӑшӑ туйӑм. Ҫавӑнпа май килнӗ таран вӗсене пулӑшас килет. Тата мӗншӗн тесен, вот сӑмахран, вот калӑпӑр эпир Станьял, Кипеч, Юхма, сӑмахран, Мадуров, Порфирий Афанасьев, сӑмахран, вот вӗсем хӑйсене евӗрлӗ титансем, титансем. Ну, калапӑр, 100 ҫул пурӑнмасть ҫын. Вот тата миҫе ҫул киленсе пурӑнӑпӑр вӗсемпе. Тата вот ҫаврӑнса пӑхан та камсем пур, шевлин те ҫамрӑк ӑрусем сахалтарах. Ҫавӑнпа, паллах, май килнӗ таран пулӑшас килет. А меценатсемсем нумай. Но, сӑмахран, Адьор Николай Михайлович, Капитонов Александр Петрович, тата кала питӗ нумай вӗсем. Вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче пурте конгрессра пулнӑ ҫынсем вӗсем. Илер Хусанта регионсенче питӗ вӑйлӑ чӑвашсем пур. Вот Оренбургра пур Петр Ильич Семенов, Оренбургри чӑваш ряды собрать. Вӑл хӑй турӗ Чувашский подвор здесь, чӑваш ресторанӗ хӑй тузлатать. Вӑл мӗн чулӗ укҫа тӑкать. И Дмитрий Максимович Николаев Екатеринбургри чӑвашсене ертсе пырать. Унта акатуй ирттерет, спорт мероприяти ирттерет, телевидени, радио унта ҫавӑрттарать чӑвашла передачӑсемпе. Унта питӗ нумай укҫа тӑкаҫ. Пирӗн республикӑра та пур. А вот ман шутпа, эпӗ пӗрмай калаҫатпӑр, ҫуккӑ обществӑлла организаци, вӑйлӑ обществӑлла организаци, сумлӑ ҫавӑн пек организаци, ҫавӑн пек ертӳҫи, ман шутпа, ун пек ҫын тупма пур. Пур-ха вӗсем, но тӗрлӗ сӑлтавсене пула вӗсем халь йӗрке тӑваймастпӑр. Меценатсем вӗсен черет тӑрӗҫ, черет тӑма тивӗҫлӗ те ҫавӑнта пырса пулӑшма. Вӗсен ыйтма, вӗсен даже укҫине вӑйпа пама пуҫлаҫ килӗр тархасшӑн тесе. Пама хатӗр ҫынсем те пур, анчах та паянхи ӗҫе курса вӗсем ҫав обществӑлла ӗҫсен пуҫлӑхсене курса тем вот хутшӑнасшӑнах мар ҫавӑн пексенче. Мускавра мӗн чухлӗ чӑвашсем пур. Мускавра тӗлӗнмелле пуян чӑвашсем пур и тӗлӗнмелле укҫа нумай тӑкаҫ чӑвашлӑхшӑн. Ансамбльсем тытаҫ. Вот Мускавра пур Юркин Владимир Ильич. Унта чӑваш ансамбльне пулӑшать сӑмахран. Е Сыны Отечества унта темле мероприяти ирттерет. Е унта тахамӑн ҫӳлҫӳреве тухса калмалла. Вӗсем пулӑшаҫ нумай пек ҫынсем. Но тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче предприятисене ҫухални, Мускавсен нумайрах илме пултарни, паллах, вӑл пире йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерчӗ. Сахалтарах, ҫав вӑхӑтрах пур пуян, йӗркеллӗ, вӑйлӑ пурӑнакан чӑвашсем, вӗсене ҫак тема хумхантармасть. Ҫак темӑпа вӗсен чунӗ ыратмасть. Темсене ӳпкелеме те кирлӗ мар. Вӗсем лайӑх пурӑнаҫҫӗ, вӗсем ҫулталӑкра иккӗ-виҫҫӗ кайса килеҫ канма Америкӑна, таҫта Майамине канаҫ, лайӑх пурӑнаҫ, комфортлӑ пурӑнаҫ. Ку чӑвашлӑ туйӑмпе вӗсем чунне те ыраттармасть, хӑйсем валли проблемсем тумасть. Вӗсем те мана сӑмахран калаҫ, лайӑх юлташсемсем, Тимӗр, ну мӗскер эс теҫ нушаланан, мӗн пӗрмай ҫак темӑпа хӑв нушаланан, пире те кунта мӗнле калас, лӑпкӑ мурма памастӑн теҫ. Сана кирлӗ вӑл теҫ. Эп каламас, эп халӑхшӑн ӗҫлеп, эп ҫам пек, эп тимӗр тесе калап. Эпӗ, мӗнле калас, ӑста каласан, всего лишь пӗчӗк ӗҫ кӑна тӑвап, хамӑн несӗлсен ӗҫне малалла тӑсап. Пӗр ӑру тӑсап, вӑл манӑн тивӗҫ, хамӑн тивӗҫе кӑна тӑвап.